Kethe pu abang ke rat atum phere ri, ning biri lapen nanglitum sang ri. Dang dan ning binai ason ave, kaphere nai ason kachesong abang ington ri lapen longle phelang kachera abang ington ri, Karbi aphan chi-un chot, Karbi bi ahijan chi-un chot pulote hala helon das aning arongpik ponon. Tuliram Ronghang kehai aning arongpik ponon, Karbi ahijan cheparem thek, Bengali aphan kheche kebe ason lamboi kipi thek apot ning arong ponon. Ake Litsong Rongphar alangli longle phelang Karbi Anglong longle phelang jok nangji pu kachesong ajok CEM Tuliram Ronghang Karbi akhei hijan chi-un chot alangli therak tha, therak nangji. Methang akhei songjapo aphan alangli lapu-an kachenek. Alangliphan det pu kalilo. Anut anut aphan alangli lapusonsi keklem titi. Therak tha CEM Tuliram Ronghang nangli. Larthu labang jo gari binong ke tame non abang ke gari larthu phaklo la. Jo, laso adim thapon thurong lo jo. Anon na, komo het ke Diphu nasi pangno lo non nongko hapu. West nasi pangno thurong jo. Hapu highway nasi si. Lumding Road si don ni sum do-iklo dak Borlangpher adung jo. Lapusi pon thu-ik rong lo non abang ke jo. Wala gari bano to. Hapusi pon-ik thurong lo jo dak. Tovar beng la gari hum ni hum thom a police agari nai hong thukok ma nangko hala pusi chepon thudet. Jo, kopi apot ne alangliphan. Jo, hala hala mati jo kevan re gari ke. Tame hala la hum thom pon thudetlo jo, hala pusi pon thudetlo alangliphan. O lapulo, Litsong Rongphar akhei aphan Diphu van-ik bom ahut, ladak Borlangpher aparchot alom, police agari hum thom neng hongsi alangliphan khangchek pen, anko lapu West nangsi chepangno, West mane non amat ke langko la, West pada puthi bune, athe Borlangpher nangsi anko chepangno thujui, Diphu nangsi ke van, vanvedet alangliphan. Kopi apot ne labang nelitum nangchinine, non Diphu si alangliphan keponlo tame non abang ke anko lapu aphi si chepachiru thujui, gari hum thom neng hongkok masi. Gari hum thom alangliphan non police agari pen anko pon thubomlo. Non nelitum tame aphi si nelitum adun-ik.